Kuchou lono Apu Alhou shikimthi ani. Alhou kikimiye petha pesü ni kukuhomi kümtsü lo tsülu ani. Ningu ishi no akümla do pututa kile no kuha aghi pinamu, Apu Alhou pelo no ghi ningu khujo no ningu kümgha tsü penike Alhou tsa ishi phisüni shiani. Ahole akedo 22 ajo 4 lo, Ahole akedo 22 ajo 4 lo, Ampeu gholo lo akhokighimi shilo eno no ye akini, akikihu eno akhokushu ithulu nani. Ampeu gholo lo akhokighimi shilo eno no ye akini, akikihu eno akhokushu ithulu nani. Alhou tsa hipau pesü ni kukuhomi kümgha tsü ani. Eno akighini shiveni. Apu Alhou akiqheu lono sükümsa eno shikimthi keu kümtsü pesü otsa ani. Atsala doghulo ki aküxü kümtsü nono pighi acheni. Ishi no atsala kithe, tugha khani akimthe tsala hipau pesü ningu kümgha tsü, ni kukuhomi kümgha tsü pu. Adaghulo ki vecheo no ocheni kilo kümqo lono kuposhu keu shiamo hekemu kütüta kilo no osasü kuposhu lo akeu lo. Ishi no ghi nono thosülo toi ningu pe itha tsü. Ishi no ghi nono thosülo toi ningu kümgha tsü cheke toi. Nono ningu kümgha tsü no aküpüghü hipau vecheo no ningu küxü ningu kibo lo kümgha keu ighilu pelo pi nino akiqheu lono qhenju ani. Apu Alhou aküpüghü lo khunoqo ani püzü no khunoqo vecheo no itaghi Ampeu oshe no mla ani kutu ani. Eno itaghi oho thune kutu ani no alaghi tho khajeli lono Apu Alhou no pe itha tsü no. Apu Alhou hipaqo vecheo no itaghi ningu lo tla ki kiküxü küpülü itaghi shikümto lono ojikuvu shilo pelo pi. Apu Alhou no aküpüghü hipaqo kümtsü kümgha tsü penike Jisü jeli no Apu Alhou vilo khu ani. Amen. Ningu aqo shighi Alhou jepipi tsüni shiakeu, ali akikihi 198. Ali akikihi 198. Pasa pügha lono ni kichekho ipikeu. Ali akikihi 198. Laphela ye ningu kükha no Alhou jepipi tsüni. Ali akikihi 198. Ampeu qholo ni itsüni, pasa pügha lo ni süsho, pagholo msa kepuha, pasa pügha lo ni süsho. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, ghimeye ghi khakümtsü. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, pasa pügha lo ni süsho. Putho pucho muni kheu, pasa pügha lo ni süsho. Aghümi msa kepuha, pasa pügha lo ni süsho. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, ghimeye ghi khakümtsü. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, pasa pügha lo ni süsho. Shilu küsa ni süghomu, pasa pügha lo ni süsho. Ni küghütsü akhivemo, pasa pügha lo ni süsho. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, ghimeye ghi khakümtsü. O O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, pasa pagha lani süsho. No kimthe süküsho tuku, pasa pagha lani süsho. Lo küthü ni küküphu, pasa pagha lani süsho. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, ghimeye ghi khakümtsü. O Jisü ye tuki ghimeye ghilo, pasa pagha lani süsho. Aje kivi aje ghusho kükau Jisü akiviu. Akisha kikiu sükümsa kümtsü pesü okize khetsani. O kimekino kupukini pinye pikhamlai. Sinana na tsol kipesü ni kümatsü na, ni penaghi veghi pamlo kighishi, osütsü kupushi pekepu atughude kivi ni kümatsü ke oshikimthi ani. Sinana na tsol kipesü ni kümatsü ke lo taghi, Ampeu Jisü no ni khila kümatsü ke ala küthü ni khapsü mla anke ni pushpo chilo ani. Ni kümla ko kümtsü no ni kul tsüpeni ke oshikimthi ani. Cheghi la kipesü mla kemi, tho kimji shi mla kemi, shikpe shigha kimji shi mla kemi pushpo chilo ani ke, Ampeu no pana kümtsü no ni kighi ni kul tsü kümatsü peni ke oshikimthi ani. Ni no pana kümtsü ji kumapno no pushpo chilo ani ke ono alhama pulo shagha ye. Ki kimjo lo mla ani ke Ampeu no kul tsüpeni ke ono oshikimthi ani. Pichepi othu khapsü mla kemi, atianji no mla kemi, küskin loki shipesü mla kemi, küskin shipesü no mla kemi. Ena taghi Ampeu Jisü akiviu akümla aji kimji küta pesü mla kemi no kümtsü no ikul tsü no kümatsü peni ke oshikimthi ani. Ampeu Jisü akiviu tingna la taghi. Keu no kono pesü mla ani kela, Alhou no taghi loktsü pesü kivi kümatsü na. Hipaqo pesü mla kelo kela taghi ojukugho kakmo tombi kol peke bishi no na. Pa ithulu akimi kono aloktsü pesü kümatsü peni ke ono oshikimthi ani. Mla mla vekemi no ala khatsü ighi ke ono kushil pekemi no ala kipka khasü peni ke oshikimthi. Shina na tsol kipesü ni kümatsü ke ghola. Ni pimpi pesü akümla pesü tsakili ke montani khala kümatsü pesü mla veki pala. Alhou no kümtsü kul tsü na no kümatsü kul tsü peni ke ono. Shikimthi kipesü otso toko Jisü jela na polo bla khanji ni kul bani. Letting go of every single dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not been. So in all things be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will John no pisini shiakeu, Romi akhedo 5 ajo 3 lono 5. Tinguna lo ningu shiluksa kolomu alo kivishi acheni. Kuhungu nino ithi akino shiluksa no kutukulshu tikhilkeu qhipecheni. Kutukulshu tikhilkeu huno aticho iqhipecheni. Eno aticho no lajupu iqhipecheni. Lajupu hipau ye nilo kümsüve chemoi. Kungu Alhou no pau kupukin nimlolo sütsü. Tiye pano aghungu kimche nilo putsükeu akighi lono Ampeu Alhou shikimthe ani. Alhou no atsala kivi pu kümgha pesü ningu tsüke. Süne no khesüchedo hipau lo ghi Alhou küpülümi khije hino alo kivi shighi. Aho hipau lo kupo sha ankeno Ampeu Alhou no kümtsü küxü kümgha tsüpeni. Süna ningu alo kivi shighi kuha akeu hipau lo. Ningu atsato ye kutukulu no aticho iqhiphecheni ipi keu tipau no ningu atsato shivüzü kuha ani. Ikehu atsa hipau lo ningu ishi jüsü qini shiani. Kutukulu no aticho iqhiphecheni ipi keu Romi akhedo 5 ajo 3 lono 5 kutolo sheli apumi lakhi no ighono alo kepu shighi phisüve keu tipau lono ningu ishi küsajesü iqini shiani ike. Kutukulu eno aticho. Kutukulu tipau no aticho iqhiphecheni ipi keu tipau ningu kitila ishi jüsü paghini shiani. Kutukulu tsala ino ishi pini shiakeu Colossian mi akhedo 3 ajo 13 lo Apostle Paul no tili ipi pa keu ye. Mo pikepu aghi kelo pinamu palo ktovelo eno akipimi phikilelo ipi keu tsa. Nihi kutukulu, kutuve maya sakeu, palo ktove maya sakeu tsa, Paul no atsa tini ipi pa keu ithulu ani. Mo pikepu aghi kelo pinamu ishi pipe akeu ye, tini hi alaghi jeli kutomo lono ili pesü kükha lo ani ke. Mo pikepu aghi kelo tiye, atsala kümla kümtha lo alaghi jeli thokha lo, moe akipini khitsümlai, nye tishimlai ipi pive kepu aghi pinamu, tipaqo kümtsü lo palo ktovelo ishi pipe ani. Palo ktovelo eno tipaqo kipimi khivetsü lo ishi pipe ani ke, tipau ye kutukulu keu ke le. Khuno küxü lono kutukulu ani keno tipa nono palo ktovelo nani ke. Ike thono alolo kutukulu tipau alolo peghimo kelo ye. Timi lau, momu kütami lau, palo kto ipi pikhive mla nani ke ikemu. Khuno lolo kutukulu ani keno tipa nono palo kto ipi pi nani ke. Tighenguno Paul nono pipe pa keu ye. Küpülümi qo lo pipe pa keu ye. Mo pikepu aghi kelo pinamu palo ktovelo ishi pipe pa ani. Ike isüna kutukulu no aticho iqhiphecheni ipi pi akeu lo. No eno nye kutukulu tipau peghini keghono atughushi palo kto ipi keu tipau nilolo peghilo maya sakeu tipau lakhi ithulu ani. Aticho iqhipheche keu tipau lo itaghi no lakhi ishi mla ye keu lono kümtsü no peitha che keu lo lakhi ishi kimighi tsü nuni shiakeu ye. Ningu kümtsü no ningu küxü lo gold shina le tipau peitha cheni. Ike ningu no shina hipau ye, ighono timi kümtsü küxü lo akhoto shighi, akighiche shighi peitha chekeu timi lakhi, timi kini mshaghi no kümlo mshaghi no kümtsü no shina hipau ye akhoto ke ipi kümsü no peitha chekeu lakhi ke ningu no. Hipau ithulu akeu ye, shina hipau pesü peitha ni keghenguno, piti kimthe jupaghi cheni. Piti jupaghi cheni. Ipüzü amla no piti jupüzü tipa thikhau no, kuchou shina tipau ye, kughona amla sana piti ni keno tili hino. Pau akivi julho tipau ipeghi nani ke, phupu phui keu tipau piti phelu nani ke, piti jolu nani ke, ijo luve keu le, alhoksa piti tipau piti pahave püzü akivi tipau mla pheno tipau pesü peitha cheni, tipau pesü akopu shi peitha cheni ke. Ikehu aticho iqhiphe keu tipau lo, ishi alhoksa ijo vepüzü akivi tipau peitha luve akeu tipau lo ningu lakhi ishi kimighi lo ghi mla ye keu lono shina hipau pesü ningu kimighi lo akeu ye aküxü hipau lo piti jupüzü kiu no akivi keno akivi tipau pesü akopu shighi peitha luve chekeu aticho tipau lakhi ishi mla ye keu no tipau pesü kimighi lo ani. Timi kümtsü küxü lo kutu no aticho iqhilu maye sakeu le, ningu küxü lo aticho iqhiphelu maye sakeu ningu küxü hipau lo. Ike aticho tipau iqhiphelu ni keu tipau ye, timi küxü lo mla ye keu kumoe. Atsa no ishi pini keu ye, kutu luveni thono, kutu ni thono ishi pikeu tipau ye, mla ye, atsa ye mla ye ani ke kemu. Ni küxü hipau lono, kutu püzü palo ktove xüni keu tipau ye, ighono kusho kütsü, pe kupu luni keu ighono kusho kütsü. Atsa lo lakhi kea ye, apinye do lakhi kea ye, momu akhi lakhi ampe lakhi kea ye, ye palo kuto kutu küsükhine pi pive mtha, tipau do ye shilo mtha ikemu, kutu ni keu hipau ye, ni küxü tivilo kutu lu maye sakeu tsa pesü pi ani ke, kuchou isüna pi akeu hipau ye. Ado kitila ghenguno kumo, akhi ampe ghenguno kumo kemu, nono ampe shighi lo bidi xülo, momu lo kungu lo tsügha akhi kuto lo xülo, nono kha keu küxü tivilo no ye, kuthu küsükhipüzü khümaye sakeu, kuthu likhi tipau vecheono, kuthu likhi tipau no aticho kiphe nenge pi penge. Ike aküpülü küxü lo nina aticho shighi kuchou Christian veno kuchou küpülü mishinge ghenguno aküxü küpüju lo kuthu küsükhimaye sakeu. Akümtsa küghüva akho kighi küxü khülmaye sakeu tipau anike. Ike hu ina pe akeghi toi, hiye ghono kusho kütse. Atsa ngo timi no kha akeu tipau küma lo ighono kütükhü ke. Atsa ye kuthu veni, palokto veni pi pinani ke kemu, ni küxü lono pekimi ojukeu lo kele tipau ighono kusho kütsü shi aghi vecheni. Ikemu Kristo mi khino küxü lono Jisü Kristo eno Alhou kikimiye tipau phighi luva kena. Jisü Kristo alolo süsüghi Aghungu Kimthe no ni sasü kha ani kena. Timi khino küxü lo Aghungu Kimthe phighi luva kena tipana ye Alhou Aghungu Kimthe eno Jisü Kristo pesü alolo süsü luve kethikhau ye kuthu lunani küsükhi lunani. Ado khitoi khitoi shiaghi namu kuthu kulu küsükhi kulu tipau alolo phighi lunani ke. Tighenguno ningu Kristo mi ye ningu küxü lo Alhou Aghungu Kimthe ni lolo phighi maye sani. Ni küxü lo ningu lolo Alhou Aghungu Kimthe Jisü Kristo ni lolo sasü kha ye. Kiu kiu tüxü dolo mu kuthu lunani ke, küsükhi lunani ke. Kughengu Jisü Kristo ye kuthu kulu küsükhi kulu ke. Ni Ampeu ni Lhou ye kuthu kulu küsükhi kulu ke. Tighenguno ni lolo no tipau kuchou Aghungu Kimthe tipau ni lolo phighi luve na pa ye. Kiu kiu tüxü dolo mu kuthu lunani küsükhi lunani ke. Tighenguno Paul nono pipe pa keu ye. Mo kepu aghi kelo pünamu palokto velo, eno kuthu velo shi tipau ke. Ikehu, pa küxü lono puju shijulu keu tipau pesü kimighi tsüghi Kristo mpelo ghi titoi kuthu küsükhi no akho kighi usheno. Aticho ighi phelu penge ghenguno Paul nono atsa hipau pesü pipe pa keu isüna ningu küpülü mqolo ghi atsa hipau pesü ningu shikümto kile lo ani. Ningu küxü lo atüxü do kitila kumo kemu, ningu küxü küpüju lo ningu no xüsüsü ighi akeu lo eno xü nya kuta akeu lo kuthu maye sakeu küsükhi ma sakeu akho kighi lo kükümsü khapmaye sakeu tipau no ningu kimiji sheno umaye sani. Tighenguno Paul no ishi pi ke, ningu ye Jisü Kristo vecheo Alhou sasü küla shiluvai, Alhou no kümsü lono ningu kimiye ke, eno ningu pelo kha kulupu lakhi ithilu pe ke, tighenguno ningu ye alove ani nolo ishi tipau ke le. Alhou kikimiye, Alhou no kümsü lono ningu kimiye ke, ipüzü Paul kikimiye tipau hu Kristo lono ningu pelo no tipau mchilu pe, eno ithilu pe ke, tighenguno ningu ye alove ani nolo ishi tipau ke. Alhou kikimiye eno Alhou khakulu, Alhou küpükini, ningu küxü lo mchilu ve aye, Alhou Aghungu Kimthe no ni lolo au ve aye, alo kivi tipau phighi lunani ke. Tighenguno Paul nono pipe pa keu ye, ningu alove ani nolo, Jisü Kristo vecheo no Alhou kikimiye tipau ningu pelo ithilu pe, eno khakulu tipau ningu pelo no ithilu pe ke, tighenguno ningu alove ani nolo ishi tipe. Shelu küsa qo lo shiaghi namu ningu alove ani nolo ishi tipe ke. Shelu küsa lo pinamu ningu alove ani. Kughengu shelu küsa tipau hu no. Shelu küsa no kuthu kulu shi, thekhi kulu, iqi phelu cheni ishi tipe. Shelu küsa tipau hu no, timi küxü lo, kuthu kulu shighi, thekhi lu keu iqi phelu cheni ke. Tighenguno ningu shelu küsa lamu alove ani nolo ishi tipe ke. Aveksa shelu küsa tüxü do sasü kusho lu kelo, adagh lo kilo küsa sasü kusho lu kelo ningu ye kuthu lu keu shilu maye sani, pukhe kulu shilu maye sani. Tishi, tipaqo pukhe lu ghi khuluni keghono ni lolo Jisü Kristo phighi lu maye sani ke. Ni lolo Aghungu Kimthe no Jisü Kristo no ni sasü aye ningu ye kuthu lu nani, küsükhi lu nani, kiu kiu tüxü do sasü kusho lu namu, aveksa lamu shelu küsa lamu. Kiu kiu tsala zümlu ighi aghi namu ningu ye, pukhe kulu shilu nani ke, no kuthu kulu shilu nani ke. Shelu küsa no ni pelo no kuthu kulu shighi, thekhi kulu ithulu pe cheni ke, ishi tipi pe. Kuthu kulu, tipau hu no thekhi kulu shighi, aticho iqi phe cheni, ishi tipi ithulu ani. Romians lo, ishi le apum lakhi no pisive keu tipau lono, ishi ningu küsa jolu ani ke le. Kuthu kulu shighi thekhi lu keu tipau no, aticho iqi phelu cheni abani. Shelu küsa no kuthu kulu thekhi lu cheni, iqi phelu cheni. Eno itaghi kuthu kulu tipau no, thekhi kulu shighi aticho iqi phelu cheni, ishi tipe. Aticho no lajupu iqi phe cheni, ishi tipe. Aticho iqi phelu keu tipau hu no itaghi lajupu iqi phelu cheni ke. Shelu küsa no aveksa no, ningu no tipaqo pukhe kulu shighi, kuthu kulu shighi khulu na pa ye, tipau hu no aticho iqi phelu cheni püzü, aticho tipau hu no lajupu. Lajupu hipau ningu pelo no ithulu pe cheni ke ishi tipe. Lajupu hipau ye ningu no thime ithulu lana akeu. Ningu no ithulu la aphi keu le, ithulu ve keu thime tipau pe amo ke kemu lajupu, laju che keu tipau ye ithulu lana akeu thime tipau pesü pe ani. Apu Alhou no ningu tsüni keghenguno kutope pa keu tipau, ningu ye tipau ningu nyethe ithulu mphe, ikemu ningu lajupu ani ele, lajupu tipau ye khilemu nilo mütsüve tsüchemoe ishi tipe, nilo kümtsüve tsüchemoe, lajupu tipau ye ishi tipe. Ikemu tiye, lajupu tipau ye Ampeu Alhou no ningu ghenguno kutope pa keu, ningu no ithulu ye kuto akeu, ningu nyethi no ithi ithubla pikemu ani pütsa, ipikeu ningu no pula akeu tipau pesü pi ani ke. Ike ningu lajupu tipau ani ke ishi tipe. Rome akedo 8:25 lo no ishi ithulu ani. Khiki ningu no ithumla pikeno, thime tipau laju ani aye, thekhi kulu shighi tipau khe acheni ishi tipe. Thekhi kulu shighi tipau khe acheni. Le, ningu ye ithumla pikemu, thime khipu Ampeu no ni ghenguno kutope pa ani keno, ningu ye tipau, ningu shiluni keghono, lajupu tipau ningu shini keghono ningu no khe acheni aye ningu ye thekhi kulu shighi tipau khe acheni ke ishi pi Paul no pike. Pa küxü lo pa ye tipau puju shijulu vekeu thekhi kulu küxü xülukeu, kutulu keu küxü xülukeu pano mchelu vekeu tipau pesü itaghi küpülü mqolo eno Kristo mqolo tipau pesü küsaje tsa keu ningu no ithulu ani ke. Ningu kümtsü hipau laju chekemu timiqo ke, Jisü Kristo no ayeghi pu khiveno kungugha lo ikungela pano pike. Ino kungugha lo apugho lo ikono, ino nongu ghenguno ghi akuto aghini ke. Le, ino kutove no ighini ye akiniu ighini kepi Jisü no atsa hipau pipe pa keu Christian mqo mlo kükümsü shikumto tsükeu le. Pano uve no itaghi ighini akeu, akiniu ighini akeu tipau ye. Ningu sasü o, khikhi Ampeu Alhou no kutove pa tsa ani keno. Tini saun ke ghongu lono, pano tipau kutono ighini kepi. Ningu ye tipau tsala khe ani ke cho. Jisü Kristo no akiniu ayeghi ipulu ighini keu tsala tipau khe ani ke. Khe akeu süche dolo ningu ye thekhi kulu eno kutu kulu shighi. Akho kigheu shighi kha maye sakeu. Kutu kulu shighi cheghi maye sakeu. Ni küxü tivla atsala alela akümla kathala alaghi jeli thaka kümtsü la. Ino icheli veke hutoi. Ningu ye ado kiti la kutu la akeu tipau ikipe amo ke. Atükhü do kiti la kutu vekeu tipau ikipe amo ke. Kem alo kutu lono kutu amaye sakeu le. Ye uthu lakhi kini kutu keu tipau pesü mpe amo. Uthu kini küthü kutu luvekeu tipau mpe pe amo ke. Kem aküxü kupuchu lo le. Ghula kane ningu ye ishi ningu küxü lo ishi shol cheni. Khe no ningu lo ni kükümsü puna vekela momu, ningu lo ni kükümsü shipsa vekela ningu ye. Uthu lakhi kini akipini khilu cheni amtha. Ikemu kutomo shighi ningu ye akipini khilu cheni kemo keno theghi kümsülu peni shani. Ningu no kutomo la uthu kini küthü shive kela kütha video la ye akipini khitsümla no cheghi ye. Ti tomla pike, ti Alhou no küdau tomla pike, Alhou ye tipau ashe kha kutomo aküxü tivlo tipau kutu lo küsükhi lo pi pe ani ke thono ado khami ghenguno pe amo ke. Ni küxü tivlo kutu maye sakeu, ati choki pulo ye khe pheni ke ghono, lajupu tipau ningu shini ke ghono lono ningu ye kutu ma sakeu küsükhi maye sakeu tipau pesü pilo ani. Ighono ishi mla ye keu nana lakhi kiche kipe piluni shakeu ye. Kümsü keu lo ningu no aphu qo lo, kini ana aphu, ache kuchou lo, aphu lo. Kije mkushumi ighini ke, momu mishikana le, India mi mishikana momu Naga mishikana aphu lo igheno, tipau pesü nongu tsüni ke nye le, hekimi pesü momu akukupu pesü, keu ana pesü nongu tsüni ke nye ishi pena pa ye, aphu lo kha kemi, che kuchou lo kha kemi, ighono tipau khe kutoghi, laju khighi, lakuju kije shighi, keu süghi no ni tsü nani kela, keu ghola lono ni khupu nani kela, keu ghola lono ni kimiye nani kela pi, tipau laju ghi khe acheni, ighimo keu kuto dolo laju acheni le. Eno itaghi, ighi kepu do, munu ve kepu shinamu, munu kepu shive namu, panongu ye kutu kulu shighi, khe kulu shi cheni. Kughengu, igheno tsüni ke nye, ipi pipe pa ani ke ghenguno, tipau ithulu ani ke tishi, kutu ghi khe kuta cheni. Akümla pusa jeno, kutomo aghinam tipaqo kümtsü khive putsü. Akukupu tsüni ke ipi pe akeu tipau laju ghi khe acheni ke. Tihu toi ningu Ampeu Alhou no ningu tsüni ke pikhi pe pa akeu tipau ye. Ningu ye ningu küxü kupuju lo lakuju, lajupu tipau kheno cheghi maye sakeu. Lajupu tipau thebei aghili maye sakeu. Tiye ni lolo Jisü Kristo pighili vepüzü. Ni mlolo ni küxü lo Aghungu Kimthe, Alhou Aghungu Kimthe, mütsümishei keu ni lolo pighili vekethiu no, tipaqo kümtsü lo kutu kulu shighi, khe kulu shighi alunani ke, ningu kutomo no, ningu kichilo ye, niu ye Christian ke, ni ye küpülümi ke, ipi pe ani kemu, ni ye Jisü Kristo papemi ke, ipi, ni kichilo ye tishi pe ani kemu, ni küxü hipau lono pephe ghi xünikeu, ni küxü hipau lono kupulu ghi xünikeu tipau ye, ighono kusho kütsü ke. Ikehu ningu puka pütsa nye, ino isina ishi atsa hipau pe ani keghono, nye kümtsü dolu ve keghono pe amo, ikemu nighi puka pütsa cheche keu lo, ningu Kristomi isina Alhou tsa hipau chilo akemi, ningu kümtsü no puka pütsa cheche keu lo itaghi aghi pükapütsa kitheni. Kuthukulu no akicho iqi phecheni ishi tipi pivai. Kuthukulu hipau ye ado kitila ghengu likhi no kumoe ipi itaghi ningu no tishi ithulu vai. Kuthukulu hipau eno küsüqhi kulu hipau ye ampe lakhi ghengu no kini ghengu no kumo kemu. Ni küxü kupu julo kuthu masa nani ishi pipi ani. Ni küxü kupu julo thimo keu kuto dolo. Ni küxü ipu Jisü Kristo no akini gheno ni salmo keu kuto dolo kuthu maye sakeu le. Kha ghi kemu no kuthu maye sakeu. Tive kepu shi aghi namu, akithe tsa lo kuto lo ningu ye kuthu no küsüqhi no khümaye sakeu tipau ithulu ani ke, tighenguno ningu küxü lo itaghi, pükapütsa no kuthu küsüqhi püzü, akicho küpülümi, akicho küpülü iqi phelkeu küpülümi shini kepi, isü no eno khesüche dolo, ningu Alhou tsa hipau, ikhonye shighi ningu gholo küsaje lo ani ke, Alhou tsa chilve kemi kümtsü dolo no kümgha keu shilu ghi, aküxü kupu julo kuthu lono, akicho küpülü iqi phelkemi shilu no lo pi, Alhou shepe shi tsü ani.